Hola, so, les voy a hacer Karina García Slime. Solo que no saben qué es eso, es esto. So, es Karina García, una youtuber, y ella hace puro slime. Lo pueden ver acá y acá, en todas partes. No. Hay que empezar. Lo primero lo que tiene es esto. Tiene white glue, clear glue, pero se parece a agua, y water gel, y activator, y como un spoon, I think so. Y acá también tiene glow powder, como puede hacer en la oscuridad, color tables para colorar, para. Y acá está nuestro glitter. Hay que empezar. Ok, so primer step es. Ok. So primero vamos a poner nuestro clear glue primero. Me van a ver. Y nuestro otro glue, así es. Ok, me ahora un poquito de glow. No puedo. Ok, hay que mix it. Ok, déjenme hacerlo bien, muy bien. Ok. Casi esté de como clear, como no clear, white. Hay que poner nuestro activator. Ok, yo ya lo puse. Ok, ya le estoy mezclando. A ver si puedo. Si no, le digo a mi mamá. Ok, ya pude. Ok.
poner otro poquito de slime de glue. Ok. Déjame poner otro poquito de... Déjame poner un poquito de esto. Así sirve. Ok. Déjame poner un poquito de glitter. Okay. Okay. ¿Sabes qué? Que mejor poner así. Okay. Oh my god. Okay. Okay. Está mi okay. No. Hay que se queda azul. Así. ¿Cómo se hace? Esto. Ok, esto es todo lo que ha hecho. No está tan stretchy. Sí está poco. Ok. Déjame ver si tengo más slime ahí.
eso. Oh no. So, gracias por ver.